likule ndi dzina la Mulungu wakumwambamwamba ku mpingo wonse. Pakuoneka pali chinthu ichi chimene timati tichigawane ku mpingo onse, ku magulu onse ndi kwa akhristu onse ku dziko lonse lapansi mmamawa uno, pamene Mulungu akutionetsera nkhondo zimene mdierekezi wazikhazika mwezi uno kupita kutsogoloku kwa amene salandira chenjezoli. Zaoneka kuti mkafukufuku wa umoyo wa munthu ku nthawi ya dziko lapansi lino, Satana mdierekezi wakhazika nthenda, wakhazika miliri, wakhazika njala, wakonzanso umphawi wochuluka woti upite kwa ana a Mulungu malinga ndi ndondomeko za anzathu opembedza Satana ku mizimu yapansi, chifukwa mkulu wa zipembedzo ku dziko lapansi papa wavuka atalowa pamalo amene amapembedzerapo ndi kulankhula napo ziwanda, ndipo zina mwa zimene zakonzedwa, zimene ziwanda zatuma, ndiko kuti amene akupembedza mu mzimu ndi m'choonadi, amenewo akhuzidwe mu nkhondo. Ndiye nkhondozi 1 ndi umphawi, 2 matenda, 3 njala, pamene 4 ndi mikwingwirima kapena kuti zisauso zosinthitsa nyengo za makhalidwe a munthu ku nthawi yapansi pano. Mwachimenechi mwansangansanga Mulungu ananditengera ku vumbulutso lochokera m'buku la Malaki kuti iwo amene akhulupirira Mulungu ayende chonchi. Namba 1, kayendedwe kake kakhala kakuti titsate malemba. Chimene mdierekezi wakonzachi chikuchokera m'buku la Malaki chapter number 3, ndicho chimene chikumpatsa mwayi kuti zowawa zambirizi sapeze wanthu. Nayenso Mulungu akutichenjeza mokhazikika bwino m'buku lomweli la Malaki. Ndikukhala ngati ndikulankhula zinthu ziwiri kapena wolankhula awiri kuchokera mu vesi limodzi kapena m'buku limodzi, koma ndisiyanitsa komveka bwino. Choyamba ndikunena kuti zimene mdierekezi wakonza pofoka pake wapaonera m'buku la Malaki, kuti ana a Mulungu sitili pamenepo, tatayikapo, ndipo agwiritsa ntchito loophole imeneyo kuti akawononge nayo miyoyo, chikhalidwe cha anthu, matsogolo a anthu, madalitso, mtendere komanso thanzi la anthu lidutsa pakufowoka kumene mdierekezi wakuona kuti chinthu china chake chachitika pakati pa anthu otchedwa akhristu. Namba 1, tiyamba nkuwerenga malemba a chinthu chimenechi. Malaki chapter number 3 vesi yake ya namba 7 akuti, kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga osawasunga. Bwererani kudza kwa ine, ndipo ine ndidzabwerera kwa inu, ati Yehova wa makamu. Koma mukuti, tabwerera motani? Verse number 7, kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga osawasunga. Loophole imene mdierekezi wayipeza, imene ati agwiritsire ntchito pamiriri tikuyimva yonseyi kuti ikakhuze mpingo wa Mulungu. Choyamba wayika ndondomeko zowawazi, chifukwa verse number 7 wayipeza mdierekezi kuti kuyambira masiku a makolo athu tapambuka kuleka malemba osawasunga. Chimene Satana wapezerera anthu a Mulungu ndicho 1, kupambuka, kupita padera, kusamuka pa choonadi chakale
kuleka osachita malemba komanso osawasunga. Ichi chakhala chifukwa chachikulu ndiyelekezi chotinenezera chaonekera mumlengalenga kuti anthu ambiri otchedwa akhristu asiya njira zakuyambira kwa makolo awo, asiya original way, asiya ndondomeko yoyamba yokhazikika imene inkapangitsa ana a Mulungu kulandiridwa mapemphero awo, ana a Mulungu kumvedwa kufuula kwawo. Ankamvedwa ana a Mulunguwa chifukwa ankasunga malemba. Koma kambado kapakatikati mu nyengo ya Malaki, malinga ndi kufotokoza kwa verse number 7, Mulungu adakaona katasiya kusunga malemba, kataleka komanso katabwerera osayenda ndi Mulungu. Now, chinthu ichichi mpingo wa Mulungu ndicho chimene tikuchiona kuti pa verse number 7 zikutibweretsera mpungwepungwe wakuti munyengo iyi ya chaka chino ngati ana a Mulungu sakumbukira kubwerera kapena sakumbukira kusunga malemba, saziona okha mmene apambukira, mmene tapatukira, kupatukira kunjira imene Mulungu sanafune kuti ife tikhaleko, kupambukira kumbali. Ngati sitipaona pamene tapambuka ndi kubwerera mbuyo, Satana ndiyelekezi wagwirisa ntchito kupambukako, kulekako, kubwererako. Ndi kumene Satana wachitanako chidwi ndi kuona kuti apapa mpamene paola khola kuti ndibweretse miliri ndi mavuto. Vesi limeneli likunena kuti bwererani kudza kwa ine, ndipo ine ndidzabwerera kwa inu, ati Ambuye Yehova wamakamu. Pali lonjezo limene litithandize kupyola miliri imene ikuonekera ya kolera. Pali lonjezo limene litithandize kupyola miliri imene iti ioneke mchaka chimene chiya umphawi, kutha kwa ntchito, kuonongeka kwa mabizinesi. Lonjezo limene litithandize kuti tikatetezedwe mu zinthu izizi. Number 1 akuti bwererani kudza kwa ine, ndipo ineyo ndidzabwerera. Tsono lonjezo lakuti Mulungu akunena ndi inu ndi ine kuti ndidzabwerera akutanthauza kubwezeretsa chikondi chimene chikutayika, chimene chasowa chifukwa chakuleka kuyenda munjira za malemba ndi kusunga malemba, kusiya kuyenda njira zimene makolo athu adayenda ndi kuleka kusunga malemba. Now, pamene tibwerera kudza kwa iye, iyeyo akutilonjeza kuti adzabwereranso kwa ife. Chinthu chimene chikuonekera mu verse number 7 chapereka mpata waukulu kwambiri, popeza ambiri a ife tapambuka, taleka, sitidasunge malemba. Ndiye popeza chaonereredwera kwa ife kuti taonani anthu awa sakusunga malemba, taonani anthu awa aleka kuyenda njira za makolo awo. Akamanena kuti njira za makolo, Yesu Khristu mfumu ya mafumu pamodzi ndi Atate wathu amatilunjikitsa ku chilamulo cha Yehova chimene chidali njira yoyendamo anthu pakumvera Yehova ndi ulendo wowayendetsa anthu kukafikitsa mu ufumu wa Mulungu. Ndakunena kuti pali funso limene ife anthu tikulifunsa, akuti kodi mukuti tibwerere motani? Verse number 8, kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mundilanda ine, koma mukuti takulandani zotani? Limodzi la magawo 10 ndi zopereka. So verse number 8
ikunena kuti kodi munthu adzalanda za mulungu? Funso ndilo limene likufunsidwa. Sono ndimafuna kuti chinthu chimenechi chikamveke bwino, chifukwa ndondomeko imene imafotokozedwa apa, chapter chimenechi kwambiri chimanena za chakhumi chimene ana a Mulungu adaleka kuchipereka ku nyumba ya Mulungu. Malinga nkuti pakatipo tisayiwale kuti padabuka kachisokonezo kamene kadapangitsa kuti mpingo wa Mulungu utayike kanyengo ka Tobiya kuchoka m'buku la Nehemaya, mmene akuba amene Mulungu sadawasankhe adakalowerera chuma cha Yehova nikutenga mipando imene padafunika pakhale Mulungu nkukhalapo wanthu wochoka mwa anthu amene Mulungu sadaloze chala chawo. Mwa ichi padapezeka magapu akulu amene adapangitsa kufoka. Mwa kulongosola kwa Bible kukuonetsa kuti kulanda zinthu za Mulungu kudabwera chifukwa Mulungu adalamulira kuti zimene munthu azipeza adzibwera nazo ku nyumba ya Yehova, mwa njira ina adzipereka chakhumi ngati ndondomeko ndi njira yowapangitsa anthu kusapambuka njira. Now ichichi ndimafuna pochipereka chimveke chichewa chabwino kwa inu kuti kuleka kupereka chakhumi kubweretsa zimene Yehova wayitanitsa ku nyumba ya Mulungu kumampanga ngakhale utavomera kuyitanidwa, koma ngati ukulephera kubweretsa zimene Yehova akuyitanitsa, ndiye kuti ukupambuka pa njira. Ndiye kupambuka pa njira kumeneku kusabweretsa zimene Yehova wakupatsa nuziperekanso kwa Mulungu kupyolera mu zigawo zosiyanasiyana za maperekedwe ana a Mulungu. Ichichi chikutipatsa chithunzi cha kupambukapo pa njira, chifukwa idali njira imene ankayenda makolo athu kuti akafike ku mdalitso. Destiny ya ana a Israeli imakoyeza ku madalitso, koma mapazi amene amaponda ndi kumvetsetsa ndi kupereka zimene Yehova wayitanitsa zibwere kwa Mulungu. Naye Mulungu ankachiona kukhala chinthu chopambana kuchinjiriza ndi kudalitsa, kuyendetsa ana a Mulungu ni kukondwera kuti akuyenda bwino. Chikadakhala kuti kubweretsa zimene Yehova wayitanitsa chidali chinthu chakuti munthu akhoza kupanga mmene angafunire, sikukadabwera verse number 7 ya chapter number 3 cha Malaki kupita m'musi kukazuzula kuti kuyambira masiku a makolo anu mwapambuka kuleka malemba anga ndi njira zanga. Sakadanena, koma adachiona kuti kupereka chidali chimodzi mwa njira zakuponda mwana a Mulungu, ndipo njira iyi niyosatha mpaka pamene tizakocheze kukafika kwathu. Now, ngati chimenechi Mulungu adachiona kukhala chofunika, kudafunika ndi kuti awazuzule ana a Mulungu ngati mmene angatizuzulire ife ku mipingo yonse. Maso athu achione kukhala chapaderadera kuti mmene tiyitanidwa ndi Mulungu, Mulungu wotiyitana ali zimene amayitanitsa, ndipo kusapereka zimene Mulungu akuyitanitsa kupambuka ndiye kuti umakhala kuti waleka. Vuto lakuti ambiri aife timasamalira malemba, timasamalira ndondomeko za zipembedzo zosiyanasiyana, koma kukhuzika ni kuwerengera one by one ku mdalitso umene Mulungu amatipatsa, ndi kudziwa zoyenera kudya ife ndi kudziwa zosayenera kudya ife, ni matenda akulu pakati pa wanthu osokosa pa social media, ni matenda akulu pakati pa wanthu ophokosera
pa nyimbo zoyimbidwa, wophokosera mzipembedzo. Ni nthenda yayikulu kwambiri imene nthenda imeneyi ndiyo imene mdierekezi mzokambirana zawo waona kuti pali chitseko chachikulu kwambiri choti nilowere kuti miliri ikagwire ntchito pakati pana Mulungu. Verse number 7, aleka iwowa kusata njira kuti ine nkatumiza uzuzu wa artificial ukalume pakati pa ana a Mulungu nkuvulala nawo. Waleka kutsata njira za Yehova. Chimene wapanga Satanayo ndi kumangowalitsa matalente amene Mulungu adatipatsa, koma tikupambuka pa njira osatsata malembawo. Wachiona kuti mpingo wa Mulungu uvulala. Mawa uno tamverani chinjirizo number 1, mankhwala wakulu amene tikuyenera ife kuchita kuti tikapulumuke kuzikhwacha-khwacha zikwanje za magazi zopakidwa mphutu za nyumba yathu, anyamata anzanga achilomwe kumwera mpaka kuzungulira zigawo izo. Chaka chino nchimene anachikonza wajama paka zopakapaka m'makomo kuti chiyambe kutulusa zipaso zake. Sopano legislation ya makomo aja zosalira zache zikuyenera kuyamba kuoneka, koma kuti tikachita exempt tikazembe tisakakhale nawo pa mndandandawo, atifufute mu legislation yawo ya magazi opakidwa waja zosalira zache. Number 1, munthuyo akhale kuti kuyambira masiku amakolo ake sadapambuke pa njira, ndipo ngati adapambuka ikulonjeza vesi lomwelo kuti bwererani kudza kwa Yehova. Number 1, mubwerera motani? Ndiye funso likuti kodi mudzalanda za Yehova kufikira liti? Sona akati kulanda akutanthauza kuti kudya chinthu chimene sikuyenera kukhala chako. Pa zimene Mulungu amatipatsa adatiyikira muyezo wa zimene tikuyenera kutenga kapena kuzibwezeretsa kwa Yehova. Mind you, be careful. Masiku amiriri ngati ano ziwanda zikuyang'ana magapu, malupuho amene ana Mulungu tikuwapanga. Mawa uno pali chenjezo la mtengo wapatali. Verse number 8, kodi munthu adzalanda za Mulungu? Ndipo inu mukuti tinalanda inuyo motani? Ndi akunena kuti limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Ana Mulungu limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Pano pali mulandu uli pa khoti, wayimirira yekha, waitana wanthu, ndiye pali kuponyerana mafunso. Khoti losausa mtendere akuti mwapambuka, ni akufunsa kuti tapambuka bwanji. Chimachitika ncha anyamatawa anali osunga miyambo ya Chiyuda, ankapitabe kukachisi kukapemphera, sankaleka kulowa mkachisi, samaziona okha kuti adapambuka. Ichi chinchifukwa chimene Mulungu akulankhulira mmawa uno. Ambiri awopembeza sitimaziona tokha kuti tapambuka, timaziyeretsa nkuona kuti tili bwino. Ndiye vanthuwa ankaziona okha kuti ali bwino chifukwa ankatengako zina za chipembedzo, koma atasiya kubweretsa zimene Mulungu amayitanitsa. Tamverani okondedwa, libwereze statement iyi. Danena kuti ni mawu olimba, ndikhulupirira kuti ine ngoyamba kuwalankhula amamveka bwino. Nimati ndipo savuta munthu kuvomera kuyitanidwa, koma ndi chinthu chovuta kwambiri kupititsa zimene oyitana amayitanitsa. Ambiri tidavomera kuyitanidwa, ambiri tidavomera kuyitanidwa ndi Mulungu, koma timalephera kupereka zimene oyitana amayitanitsa. Tsono udali mulandu, wanivomera kuti unitsata, koma ukukanika kupereka zimene ine ndimayitanitsa. Sindidati mudzibweresa limodzi, wosamva inu
mwapambuka. Dakulira pambuka bwa. Sono funso ili lakulira pambuka bwanji ndi limene ine ndifuna nchite nalo, kuti ni matenda akulu kwambiri kumapitirizabe kupanga chikhirisitu utalephera kubweretsa za chakhumi kumaziona wekha kuti sudapambuke. Ni matenda anthu ambiri amati palibe kanthu nzapanga, koma chikhalireni walinganganga agwirabe maudindo wadakapitiriza kuyimba ulalikira nuphunzitsa, koma asadakwanitse kubweretsa chimene Yehova akuyitanitsa. Mmawa uno anyamata anzathu akungochoka kumene pa chisime chijamalankhulirana ni ziwanda ku Vatikani. Nibwereze pamenepo mu Vatikani mu St. Peter's Square mulira chipinda kosausa ku Secret Archive kumene papa wa nyengoyo amalowa nkuponda m'madzi olekeza cha mchunumo, ndi amakhala ngati kuti pamenepo akakhala walowa pansi pa madzi, wapita pansi pa madzi. Inka Indian Ocean koma lali ku nyumba ya chipembedzo china cha ku dziko lapansi kumene kuli mtsogoleri wa chikhirisitu cha dziko amene amatchedwa kuti papa. Ndiye mchipinda chimenechi ku Secret Archive, kachipinda akaka nkabodzi mwa zipinda zosausa kamene umayenera kuponda ngati ufuna ulankhula nziwanda. Satana amayenera kubwera. Ndiye mmene waponda mmenemu potuluka walemba document, secret document number 1820 imene ikungotuluka. Pali mfundo ndi ndondomeko zingapo, koma mfundo yanichititsa mantha imene yaonekera mu LCD9 ndiye kuti anambiri a Mulungu aleka kupanga zoyenera, ndipo chinsinsi chakuti matenda ndi miliri imene tikuyigwetsa ku dziko lapansi igwire ntchito ngakhale pa mpingo, nkuti anthu amenewa tadulitsire zinthu. Ndalama yawo isamakwane asapereke chakhumi. Tiletse zinthu zakumunda asakolole, kuti zopereka zisabwere ku nyumba ya Yehova. Tiononge chilengedwe chithe. Tikakanika kuti anthu amenewa sakupereka, sakubweretsa ku nyumba ya Mulungu, sakupereka zopereka zawo ku ndondomeko zoyenera, pamenepo tikhala kuti tapanga create kagapu, chifukwa kuli malonjezo amene opembeza Satana adawaona m'buku la Malaki. Titsatire ana a Mulungu, waopsa kunja tibwerere kwa Mulungu. Vesi imeneyi ikunena kuti mukuleka ndi kupambuka, ndipo mukunena kuti tamulanda Mulungu zinthu zotani. Sinanga mwaleka kubweretsa limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Verse number 9. Mutembereredwa ni temberero, pakuti mundilanda ine. Ndinu mtundu wonse. Nibwereze chichewa chimveke. Mutembereredwa ni temberero, pakuti mwandilanda ine. Ndinu kapena kuti inu mtundu wonse mwatembereredwa. Now chimenechi akuchidziwa kuti ni temberero la automatiki lakuti linangochitidwa release. Limenelo temberero ili sinedwa ibu, sinilitenga wa gogo wanga, si generation kesi. Imeneyi si magolo kesi. Generation yakuti ayi. Imeneyi si chronology kesi ayi. Ni temberero lakuti wangolipanga release, akayiputa nkhondo yayiputa yekha. Zili ngati kuti mukumva kuti kumpanga walowa Black Mamba amene sakufuna kulavuliridwa ni Black Mamba sapita dala kumpangako. Now Mulungu adangochita release chitemberero chimene munthu amachita kuchipalamula yekha, umachita kuchikhuza wekha. Lero ukulira udandaula, sinubereka ine. Dandaula vana vanga kungomwa, zavuta, unena zambiri mbiri zimene zakugwera, masauso,
akungofika pa tsiku ndi tsiku osakhazikika, waiwala kuti udakapisa wekha kumphanga ya Black Mamba, wekha wakayandikira dala kutemberero, akuti mutembereredwa nalo temberero langokhala lili phe, koma mwachita kukalitokosa. Lotani mwalitokosa? Mwakonda zimene mwapeza, nikufuna kutsatira Mulungu wokuyitanani, koma wosafuna kupereka zimene woyitana amayitanitsa. Kusapereka zoyitanitsa woyitana, Baibulo likuti limenelo mtemberero. Tili nambiri akulalikira ali mtemberero, ophunzitsa ali mtemberero, kumasogolera magulu ali mtemberero, basopu madimini, mungakhale maadministrator wodzaza mtemberero, wokanika kuchita mawu a Mulungu. Nkhani yosausa tikakumana tikakafika kwathu, ambiri a inu amene mukakhumudwe ndi amene zinthu ziwiri simudapange. 1, simunabweretse mwandondomeko limodzi limene woyitana adayitanitsa. Number 2, simudapereke zimene mudayenera kupereka Yehova atakupatsani, mpingo wa Mulungu. Kusapereka ziwirizi, kuvatikani akuti inde asapereke kumene chifukwa zitsegula chitseko. Zotokosa wekha zinthuzo, osati kuti munthu wina ndi amene wakupangirayi, koma nokha mwachita kukalitokosa temberero limeneli. Baibulo likuti verse number 9, mutembereredwa nalo temberero, pakuti mwandilanda inu, ndipo inu mtundu wonse mwachita chimenechi. Mutembereredwa ndi temberero, pakuti mwandilanda ine, inu mtundu wonse. Mulungu anali kulankhula mwapaderadera pofuna kudziwitsa mtundu wa anthu mmene akuyenera kukhalira. Matemberero amenewa umachita wayamba dala ndi ndondomeko zimenezi zadziwika kuti ana Mulungu akhoza kutembereredwa, akhoza kukhala ofikirika akapanda kukwanisa ndondomeko yopereka zimene Yehova amayitanitsa. Chadziwika ku Secret Archive Vatican kuti ana Mulungu akapanda kupititsa zimene Yehova amayitanitsa, aphweka, zikhala ngati nkhosa zopanda m'busa. Musamayese masewera. Satana kusanthula malemba mu 2023, Vatikani kusanthula malemba mu 2023, pamene UN ikukonza, WHO ikukonza, anyamata okonza mavirasi mmene akulowa m'malabu kuti azikonza matenda. Akudziwa kuti pali kamtundu kena ka Mulungu kamene sikangafikirike kakasunga malemba, koma kakhala ize kukapeza kakapanda kusunga malemba. Chichitike icha, ana Mulungu tamverani, ndi malemba okha amene amakuchita munthu kukakuyika out of reach of children. Tamverani kuti mukakhale out of reach, posafikirika, ndi pamene ana Mulungu akusunga malemba. Mukawerenga chapter number 7 verse number 7 kuyambira pamenepa mu chapter number 3 kumatsika m'musi, muona kuti kusapereka kumampanga munthu kukhala wofikirika ndi mdierekezi. Ndiye n'chifukwa chake kukukonzedwa mavirus. Musadabwe kuti pantunda tasausika, tadwala, tamva umphawi ndi zinthu zina chisawawa. Ana Mulungu pano, mawu a Mulungu akufuna kuti tisamalire kaya malemba, kuti zikamatipeza zimenezi tisamakhale onenezedwa ndi mdierekezi. Amayi ndi abambo tamverani, kodi mukudziwa inu kuti kuli masauso onenezeka
kudziko lapansi matenda koma onenezeka, kwakuti chikangoti phacho tupacho kalekale wakumbukira zimene unapanga zolakwika. M'malo mompempha Mulungu ndichiritseni kuyambira pepani. Ndalakwa ine, olakwa nine, ine ni wochimwa, ndinachimwira inu, sindidzapanganso. Khalira ukumbukira mmene unakagwamulira gwamula ukadwala, matemberero wachita kwatokosa kwana Mulungu. Ndiye kuchokera mukufoma kumeneku dziko layamba kukonza mavairasi a mitundu mchaka chimene chokondedwa. Mwaichi ine ndikufuna kuyika defensive mechanism, verse number 10. Mubwere nalo limodzi la zonse la khumi ku nyumba ya Mulungu, kuti nyumba ya Mulungu mukhale chakudya, ndipo mundiyese nako, ati Yehova Mulungu wa makamu, ngati sindikutsegulirani mazenera akumwamba. Verse number 10. Tiyeni tilowe mu defensive mechanism yawachikulire kumwamba. Number 1. Akuti muyambe ubwera nalo, mutasunga kuyitanidwa nine, woyitana ali zimene amayitanitsa. Ana Mulungu, defensive mechanism yakuti likaphonyedwe kumiliri, kuti inuyo mukhale Gosheni wa Mulungu, kuti zizimveka kwa neba, azimveka uko, zizichitikira uko, koma inu muli mu defensive mechanism ya mpanda wa madala. Verse number 10. Nikumene nikukutengerani ana Mulungu. Satana atuwachiona changochitika cha 12 usiku omwewu, chisawawa kuja kuchisime komalowa pakathaza kateni, kaya pakuti mchaka cha nambala 10 chaka chino chokha walowa kawiri papa. Kani osausa zachitika, wayamba kuphwanya palatoko ku Vatikani ya malowedwa apachitsime. Ndakuti lilowe mmene akutuluka ndi madokumenti amenewa, wachita kulembera anthu kuti tisausa chifukwa nchani okondedwa. Watuluka ana Mulungu mu defensive mechanism. Vana vakumpanda ndikukuyitanira ndikumpanda lero. Verse number 10 ni wampanda. Tiyeni tikalowe kumpanda kwa gwagolera, tiyeni kumpanda kwa gwagolona, tiyeni kumpanda tikapeza military police ili cheru kumeneku. Verse number 10 ndikukuyitanira ndikumpanda. Ana Mulungu tiyeni tikalowe kumpanda. Verse number 10. Amene muli kuntatete, tiyeni kumpanda, tiyeni kumpanda, tilowe mumpanda. Verse number 10 akuti mubwere nalo limodzi la magawo 10, lowa ndi pachipata mukatetezedwe. Kuti akachitecha akuti mukabweresa limodzi limeneli, muchite ngati mukuyesa. Tangotengani stepe tithawire kumeneko. Ndimakumbukira chaka chimenecho kuti idali 19 chani kaya 8 chani, chipolowa chidayambira kumalingunde akuti kukubwera nkhondo. Nukhala ukawale 2 pachaza, ndinamva chindipiti cha wanthu chinali chaka chochitisa chidwi. Ankati kwabwera nkhondo, ndiye wanthu ankathawira ku Barakisi. Tili pa khonde ni mchemwali wanga, tidaona chindipiti chonyamula katundu chikutuluka mitunda ya wachisapo, ena kuchokera 36 mwapwetekere kuthawira ku Barakisi. Ife tinkakhala mphepete mwachilinde wani mbali mweni mwanga muzu Barakisi. Tinangoti kede talowa ku Barakisi kudanzaza wanthu ati uthawa nkhondo, uthawa chipolowe, uthawira umilitale.
abale, tsiku limenelo limene ndadziwa kuti msilikali ndi wofunika. Tinkadalira kumpanda, wanthu amathawira kumpanda kukamuzibalakisi. Pano pali mpanda kothawira, defensive mechanism imene anzathu pa Vatican ayiona kuti yathyoka chaka chimenechi kuti miliri ifika mosavuta ni wachotsa wanthu pa vesi namba 7 akhale pa mtetete, asakumbukire kubweretsa, asakumbukire kusunga malemba, asakumbukire kuyenda njira zachiyambi. Vesi namba 10 ikuti bwa lowani kumpanda ana Mulungu. Vesi limeneli linisangalatsa chifukwa lili ndi nkhani yochititsa chidwi. Vesi limeneli likuti mundiyese nako ati Yehova wamakamu ngati sindikutsekulirani zenera. Ndabwera ndi zenera pano lotseguka lili ndi Mulungu wakumwambamwamba. Zenera limeneli limangotsegukira iwowa amene achita kanthu. Mazenerawo amatsekedwa munthu akapanda kusata chilungamo. Pano pali zenera lotseguka, amene alitsegule si munthu, watsegula yekha. Zenera lotulukirako zinthu zabwino. Wambiri wa ife tikukhala m'manyumba wopanda mazenera. Ukapanda kupereka chakhumi ndekuti ukugona nyumba yopanda window, no fresh air. Kani yosausa nukhala popanda fresh air. Ukalandira makobiri ako akamata 2 days wata chifukwa no fresh air. Ukukhala mkanyumba kotsekedwa, kumalalikira ukukhala kanyumba kopanda zenera, kumayenda wopanda zenera, kupanga business uli mkanyumba kopanda zenera. Ni chimozimozi kuti ukukhala kumphanga kumene sikukulowa mpweya wochokera kumwamba. Chakhumi chimatsegula fresh air from above. Hey, kani yosausa. Here am I. There is fresh air coming from above. Tantisongane ana Mulungu mdziko lapansi. Pakati pa korona, there is fresh air from above. Pakati pa kolera, fresh air from above. Ana Mulungu tamverani. Pakati pa masautso akusabereka, there is fresh air from above. Pakati pa masautso awa azipinda, fresh air from above. Kunipana kuchita usanikweza tayangana kwa ine mawa uno. Verse number 10, fresh air from above. Pali window lotseguka limene limatseguka nilamvera mawa Mulungu nikuchita chifuniro cha wamwambamwamba. Anyamata amene muli kunja kwa mpanda, tiyeni tikalowe kumpanda. Vana amene mudatuluka Satana kukuseweresani kunjako, tiyeni tilowe kumpanda. Titatani okondedwa, nditanyamula za chakhumi ndiyopereka ndiye ziphaso zimene nditi ndionetse pa mpanda umene ndikufuna ulowa. Tamverani verse number 10. Ngati sindikutsekulirani mazenera akumwamba, ndikukutsanulirani mdalitso wakuti mudzasoweka poulandirira. Limene lini zenera la wamwambamwamba. Mazenera amene mukulimbana nawo nda amene wasegula usiwa watha. Mazenera otsekeka ambiri tikuzitsegulira mazenera tokha. Nunena vano zasayinidwa dzulo za ngongole, kodi mwalowanso ngongole chaka chino. Mazenera odzitsegulira nokha. Mazenera amene National Bank yatsegula niwo kutsegulirani mazenera kuchoka kuzipata
zachisauso mukhalanso akapolo ana mulungu chifukwa satana watsegula mazenera. Mwayimva ngongole yochokera ku World Bank nacho chipani cha MCP chalonjeza ngongole. Peter adatsegula lache zenera. Anyamata ntauni musika mkatimo munimvere. Adwaibwa zanga chairman ya musika siwaje mudati tsogolera ngongole ife. Brother Twai chairman wa musika wose walilongwe unatitsogolera ku ngongole ya DPP linalizenera losakeka. Manyumba wanthu akulandidwa chifukwa chanu okondedwa. Rule of finance ikuzifuna ndalama. Sindinkadziwa kuti linalizenera losegula wanthu. Sekani mazenera amene mabanki akukupasani. Ndabwera ni zenera from above. Kani yafika potina ana mulungu. Pali zenera from above. Zenera kuchoka kumwamba. Saka ni mazenera baking konde. Wena nunena pano adapeza kongongola katapira. Mazenera kudziko lapansi. Mazenera woyoka kuwanthu. Mmene linkatseguka zenera kukukweza. Akuti munkatenga fifite. Pano mulini mwayi wokatenga nokha ngongole. Osati apagulu. Akuti kunikweza osadziwa kuti nutsitsidwa sukwezedwa tu. Mazenera watsegula wanthu. Ndalama myanda zikulowa ku Malawi. Satana watsegulira mazenera wanthu. Akamatsegula zenera limeneli amalowa pamodzi ndi zingwe zozimanga. Amalowa pamodzi ndi usiwa wa thanzi. Amalowa pamodzi ndi mabibi. Akatsegula zenera la ngongole mabibi kuti pakala ulowa bibi yalowa bwanji. Udatsegula wekha zenera la kudziko. Afuna uzimangirira chifukwa anatsegula yekha zenera. Mawa uno nabwera ni mawa mulungu. Saka ni mazenera. Pali zenera from above. Lotsegukira ine. Lotsegukira inu. Tsopano wafika mbanda kuja. Tsopano ndi mbanda kuja tu. Tsopano ndi mbanda kuja tu. Anyamata tiyantikalowe kumpanda. Latseguka zenera. Limene lisatiteteza. Tenditseke mazenera yawo. Akatsegula mazenera amenewa okondedwa. Mukatsegula mazenera amenewa. Lero anyamata akukanika kulowa musika wa ntauni. Yavuta lulo finance. Zinkakhala ngati zaulere. Apita atapereka. Etisiya ulere ngongoleja. Apolisi patsogolo. Ndinali ndiri momo. Muhadiwe anyamata kutawa. Anyamata kutawa. Mena mabwera usaitanisa DPP. Munkaganiza kuti nza DPP ndalama zija. Ayi sidali ya DPP. Linali zenera lochokera kundima. Limene likutseguka aberero. Pamene ndikupita kokocheza uthenga umenewu. Ana mulungu. Mugwadenene pansi. Titseke mazenera amene wangongole. Pano ndikufuna pamene mukutseka zenera ili. Titsegule zenera from above. Zenera lotsegulidwa ni the Almighty. Wamwamba katsegula zenera limenero. Mphepo palibe angatseke. Akazatsegula zenera limenero. Palibe amene angatseke. Nabwera ni zenera pano anyamata inu. Lotseguka la kumwamba. Koma mazenera yawa. Tunena pano. Muli ku banki kakala. Kuzitsegulira zenera la mtundu wina. Sekani mazenera amenewo. Tamverani. Verse number 10.
ndikutsanulira mdaliso wakuti muzasoweka powulandira. Verse number 11. Ndipo ndidzazuzula zolusa chifukwa cha inu. Chimenechi ndi chimene chinamulowetsa madzi papa walero uyo ali ku Vatikani leroyo. Tamverani zinsinsi zochitika mdziko lapansi. Amawerenga malemba akuti azazuzula zolusa ndi akudziwa kuti mapeto number 1 akuti anyamatawo akathawira kumpanda ni kupanga zimene Mulungu wowayitana amawayitanitsa. Pamene tikulowa mchakhumi ni chopereka, timalowa kumpanda kumene kuli maledi baleta, mwazi wa chitetezo, wana wa kumpanda amatetezedwa. Koma tamverani akudziwa kuti zolusa mukuziona mbwembwembwezi. Chitetezo number 1 nikusunga malemba. Bible likuti mukachita ichi ndizazuzula zolusa. Ngati timu ya ana a Mulungu kumpingo ku dziko lonse tikapereka chakhumi nikulondoloza zopereka, tazuzula zolusa automatic. Tikalowa kumpanda ni kutsata ndondomeko zokhazikika zimene malemba akunena. Mulungu wathu azuzula zolusa zimenezi. Palibe ngakhale mmodzi amene azandipeza ine. Palibe ngakhale mmodzi amene azandisausa. Tamverani. Ndipo ndizazuzula zolusa chifukwa cha inu, kuti zisakuonongeni. Sadamve wanthu pakuti mvuto ndi kumva, sukumva iwe. Ndizazuzula zolusa kuti zisakuonongeni. Ziti zolusa? Mavairasi omanamiza wanthu kuti kuli kolera. Kolera wanji wokondedwa, anyamata voveka yunifomu za bulu ali mkolido, madiribe wali mmanja maokusijene, ali mmanja madiribe amazi, auda zazuzula zolusa. Wachita lilizi Satana kuchokera kumalabu osiyana-siyana, akuchita lilizi uzuzu zolusa. Yehova azuzula zimenezo. Tiyentithawire kumpanda, mundilole mmawa uno ndidalekezera yapa, tagwadani pansi tipemphere. Yehova atizuzulire zolusa, atizuzulire zolusa, atizuzulire zolusa. Mulungu wakumwamba, taonani msungwana ndi mnyamata uyu mkati mwa mwezi wa Januwale wayambanso kukafola ni mafomu osayinidwa ni mabanki kuti angongole ngongole ina. Walowanso gulu lomwe lija. Taonani mmene akuyamba kulowa ngongole ndekuti akulowa limodzi ndi ma-BP, akulowa limodzi ndi zingwe zozimanga, akulowa limodzi nkulandidwa mipando, ma-TV ni masikirini akupita. Yehova alanditseni ana a Mulungu mmawa uno pamene tikuthawira kumpanda. Pa verse number 10 kamene muwapatseku akumbukira kubweza za khumi pamaso panu. Pomwepo Yehova athawira kumpanda kumilitale yapamwambamwamba ya inu, ndipo zenera lakumwamba lija likutseguka kutsegukira amenewa. Alanditseni Yehova, kachoseni pa mndandanda wa ngongole, mwachosenso ku mndandanda umene Satana wakonza kuchokera mwa atsogoleri ena a dziko moperekezana Satana lero kulowa pa madzi m'bandakucha, kulowera kuti ana a Mulungu asapereke chakhumi atapanikiza m'mavuto, n'cholinga choti zolusa zisazuzulidwe pakati pathu. Lero Yehova atatulukira nawo uthenga mkati mwa pemphero.
Yehova Mulungu, tibiseni kungaka ya wamwamba ndi kutitetezera pamene tikuchita malemba aja amene tidawasiya kalekale, nje kuti tikutetezeka kuzolusa ziti, nthenda, miliri, njala, kuvuta kwa makobiri, kudula kwa katundu kochita kupalamula dala, kuti ife tikanike kudyetsa wana amene mudatipatsa, pamenepo tisapereke zimene mumayitanitsa. Tabwera kwa inu Yehova mmawa uno, kupereka nkhawa yanga kuti pepani sindachita bwino, ndavomera kubwerera pakuti mwayitanira ndinu wachifundo chosatha. Mwanena nokha pa vesi nambala 8 ndi 9 kuti bwererani kwa ine, ndipo ndikubwerera. Tibwerere motani, tipititse limodzi. Yehova anthu awa amene agwada, akumbukira pamene adagwera, kuti pamene akubwera kwa inu mwalanditsa kumiliri, mulanditsa zipatso za m'minda yawo, kantchito kaja kamene kamati kathecha kachino mukawonjezera zaka zina, kabizinesi kaja kamene kamagwa mukakweza, kulipo lomashoni Yehova, mzimayi uyu achoke kuzitumbuwa, kapena mwina atakwerako kukaunjika, naye wakaunjika wotapitsa muyambe kumpasa mabelo. Yehova wochita ndinu, mpaka liti pamene dengu liyero lidzamete pakati pa sungwana waunjikana pa mchesi ukaona nthochi? Mwawombole Yehova kwakweza limene lijanzana adayamba kusenza dengu limeneli mwana wa zaka 20 ali kumbuyo, mpaka lero mwana uja kumaliza koleji. Kodi mukumva chisoni Yehova? Mwawombolepo wakweza wapasapena posiyana ni lero. Pemphero langa lifikira olengedwa anu ku dziko wakhulupirira inu, pamene mukuwakumbutsa malemba, mwachita transfer kuchoka mchisauso kwapititsa pabwino. Ndikupemphera mwana wanu mtumiki, ukatikati kwa mapiri ozama ngati kuno, ndikuti Yehova mverani pemphero langa, pamene mukagwira aliyense bayekha ndi kumulowetsa kumpanda mutatseka mazenera abaki nkhonde mchaka chathachi, mmene timagawana ndalama Disemba, nali gwirugwiru wapita mpando. Chaka chino munibwezere mpando wanga, mubwezere kapulazima kanga. Yehova gwirani ntchito ndi kutseka mazenera otsegulidwa ni banki, mazenera amene mabungu atsegula, angongole za ulimi ndi zosiyanasiyana, mwachotse pamenepo mwapititse pena. Wakwagwirira njiuka polo mdierekezi wathu powakhumbiza matumba ndalama za ngongole, limene ni zenera limene limalowa pamodzi ndi chingwe chozimanga, limalowa pamodzi BP, limalowa pamodzi nkudwala, limalowa pamodzi ndi kusowa thanzi. Ambuye Mulungu wakumwambamwamba, wakumva pemphero, mulipo wa moyo, mudakweza mwana wanu pa mtanda, munati ndi mikwingwirima yonse tachiritsidwa. Chiritsani ineyo pamene mukuchiritsa Afrika, pamene mukuchiritsa banja lodwala ngongolero, mukuchiritsa banja lodwala matenda, limene matendawa ndi zosalira za miliri yakusachita bwino pakati pawo. Achiritseni Yehova, inu ndinu mchiritsi, wochiritsa malingaliro ofowoka, wodalira kungongola, mwachiritse matenda alikayakaya pa bedi. Mverani pemphero limeneli Yehova mmawa uno, mpaka tsiku limenero, mpaka tsiku limenero, mpaka tsiku limenero, mpaka tsiku limenero. Amen.